Kas sa tead, kui vana on Eesti? See lihtne küsimus tekitab tihti suurt kiibatust. Tudengite peal testituna annab see vastoksliku tulemuse. Ühelt poolt tunnistatakse, et Eesti on üks põline maa, kus me oleme aastatuhandeid elanud, kuid teiselt poolt oleks see sunnitud möönma, et me oleme üks väga noor riik. Mida me siis teame Eesti algusest? Õigupoolest väga vähe. Me ei tea, millal nimetus Eesti sündis, isegi kui võime arvata, et millalgi tuhande aasta eest skandinaavlaste keeles. Me ei tea, mida nimetus Eesti tähendab, kuigi arvatakse, et see on seotud ida ilmakaarega. Me ei tea sedagi, millal siin hakkate esimest korda eesti keelt rääkima või millal seatud ennast siin sisse meie etnilised eellased. Küll aga teame, et Eesti kirjakeelde jõudis nimetus Eesti maa 17. sajandil ning nimetus Eesti alles 19. sajandi keskel. Ent kui vana on Eesti riik, seegi on keerulisem küsimus, kui esmapilgul paistab. Me oleme harjunud Eesti riikluse sünnipäevana tähistama 24. veebruari 1918, kuid sama hästi sobiks selleks sünnipäevaks ka 28. november 1917, kui maa nõukogu kuulutas ennast Eesti kõrgeimaks võimukandjaks või hoopis teine veebruar 1920, kui Venemaa esimese välisriigina tunnistas Eesti iseseisvust. Ühe riigi või maa sünnipäev ei ole see sama, mis inimese sünnipäev. Kollektiivsed sünnipäevad on alati ühiskondlikud kokkulepped. Osa traditsioonist, mida me ühiselt peame oluliseks. Niisiis, tundkem hästi oma ajalugu ja selle keerdkäike, kui mõistagi ärgem alahinnakem ka traditsioone.